Ma hope o ka hoʻopuka ʻia ʻana aku o ke kiʻi ʻoniʻoni Disney ʻo Moana, i ʻimi aku ai ka poʻe ʻōiwi, keu hoʻi ka poʻe nona ka ʻike kuʻuna holokai i kālele ʻia ma ua kiʻi ʻoniʻoni nei, e hōʻano ʻia he mana ma kā lākou ʻōlelo ʻōiwi ponoʻī iho nō. Ua puka aku he mana ʻōlelo Māohi, he mana ʻōlelo Māori, a ma ka makahiki 2018, he mana ʻōlelo Hawaiʻi. E ino i koʻu He mea maikaʻi loa kēia hoʻokumu ʻana ma ka ʻōlelo ʻōiwi o kēlā kēia wahi. Noʻonoʻo wau, ua hoʻāʻo nui ʻo Disney e hana i ka moʻolelo Polinikia. ʻAʻole ia he moʻolelo o waho, he moʻolelo o loko ma kahi ʻano. ʻOiai ʻo kākou he poʻe, he poʻe moʻolelo, he poʻe haʻi moʻolelo, he mea nui ko kākou haʻi mau ʻana i kēia mau moʻolelo ma nā ʻano ala like ʻole. A kēia mau lā, ʻo ke kiʻiʻoniʻoni kekahi ala nui e hoʻolaha ai i nā moʻolelo. Ma ka pau ʻana o ka makahiki 2017 i hoʻomaka ai kēia pāhana ʻōlelo makuahine. ʻO kēia ka mana 46 no Moana, a ʻo ia pū ke kiʻiʻoniʻoni mua loa a Disney e hoʻopuka ai ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. A ua alu like nui nā kānaka mai nā māhele like ʻole o ke Kulanui o Hawaiʻi e hoʻokō ai i kēia hana. Those who have come from Disney who have seen this project are really proud of it as well because they're seeing such an incredible team. We have so many great individuals who are putting their heart and soul into this that it is becoming really an incredible project. Ma luna, ʻo ia nō ʻo Chris Lee, ʻo ia ka luna nui o kēia papahana. Ma lalo ona, ʻo Sharla Hanaoka lāua ʻo Heather Giugni, ʻo lākou ʻekolu ke kime hoʻopuka. Ma lalo pono o lākou, aia ʻekolu kanaka hou aku i ʻauamo i nā kuleana, ʻo Puakea Nogelmeier a me kāna kime, Na lākou ka unuhi, a ʻo Aaron Salah nāna nā mele. Ua lilo iaʻu ke kuleana o ke alakaʻi ʻana i ka poʻe hana keaka. ʻO ka unuhi ka mea mua. Unuhi ʻia, a laila ua kaʻa mai kahi kākau ʻana. Hana ʻia ma nā ʻāpana, a laila kuapo ʻia, a laila kuapo hou ʻia, a nānā pū ʻia maila, a laila ua hāʻawi ʻia i ka poʻe loiloi o waho e nānā hou mai, hoʻihoʻi ʻia maila kēlā, a noʻonoʻo hou ʻia kēlā kēia lālani. A he hana nō ia. Kēlā hana unuhi i mamake ʻoe i ka ʻōlelo maoli i loko o laila. A paʻa kēlā, he hana nui kēlā mahele, a laila pono e hoʻokohu i ka lehelehe. E pono e nānā i nā ʻano like ʻole i kohu ai ka puana ʻana. A hoʻololi ʻia kahi laina e hoʻokohu aku i ka lehelehe, hoʻololi kēlā loli i nā lālani o luna a lalo paha. I ka wā ʻano like, mālama ʻia ana kekahi mau kuleana. ʻO ia hoʻi ka hoʻoponopono i ka i ke kaʻina moʻolelo kiʻiʻoniʻoni, ka ʻimi ʻana i ka poʻe hana keaka, a pēlā pū me ka hoʻonohonoho ʻana i nā mele. Well, one challenge for sure is that I am not, and I will be the first to say I am not fluent in my ʻōlelo Hawaiʻi. I've learned it for the past three years and I'm still working on being completely fluent, but Again, I have an amazing team to work with. Nui koʻu mahalo i kona komo piha ʻana mai. ʻEā, ua hana nui ʻo ia e hoʻomākaukau maila a hana nui ʻo ia i nei. Kahi mea e makaʻala ai, a ʻo kahi mea e pili ana i kēia papahana, ua makemake nui ko Disney mā e kū loa ka leo i ke kiʻina leo a Dwayne Johnson i ʻoki mua ai. No laila, i loko nō o ka ʻokoʻa o kona leo a ʻokoʻa hoʻi koʻu leo, ua pono nō e pili koʻu leo i kona leo ma kekahi ʻano. Penei, ʻo Maui, hoʻokuakino, kupua o ka makani a kai, meʻe o kānaka. Ua kikahoa, meʻe o kānaka. ʻO ia. ʻAʻole hemolele kēia papahana. E loaʻa ana kekahi mau mea e nemanema ai. Lana ka manaʻo. E ʻike ana kākou i kēlā aloha i komo i ka hana. A i loko oʻu, ʻike wau, ʻaʻole kēia ka mea hope. Noʻu iho, he mea kēia e laha aʻe ai ka ʻōlelo ma ke ʻano he mea maʻamau. ʻO ia ke kumu e hana ai kēia ʻano mea, i laha aʻe ai, i ulu ai ka mahalo a me ka i kēlā kūlana maʻamau no nā kānaka. Ua lanakila maoli nō kākou ma ka hoʻolele ʻana i kēia mana ʻōlelo Hawaiʻi no Moana. E mau aʻe ko kākou ʻimi ʻana i ala e ola maoli ai kā kākou ʻōlelo makuahine. ʻO wau nō Kuʻulei Bezilla no ʻŌiwi TV. Aloha.